Salom ma banta haganupan. Selamat hari Minggu pakon selamat beribadah ma hubanta haganupan na i gareja on, sonai homa na mandihuti kebaktianta ibagas sogod ni ari on melalui fasilitas online. Tarpuji ma Tuhan simada goluhta, na totap manramotkon janah boi hita mandipar bani taun baru on. Sadari on imasuki hita taun baru 1 Januari 2023. Topik mingguan ampa negara, tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Paima ipungkah hita kebaktianta ase riap hita saat teduh. Amen. Jongjong ma kuria. Domma masuk hita bani taun baru 1 Januari 2023, domma salpu taun na buruk in, totap ma Tuhan sipangajamonta bani taun baru on. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 209, bait 1, 4 pakon bait 6. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ahu do Alpa pakon Omega, bonani pakon ujungni, nini Tuhan Naibata. Na dong sonari, na dong hinan pakon na ro, pargogoh na so tarimbang. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, simada tahun, bulan, minggu pakon ari-ari, puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani idop pakon holong ni uhurMu do na mangkasomani hanami das bani tahun na baru on. Rajai Ham ma hanami na martumpu on, ase ibotoh hanami mangkargahon ari-ari ni goluhnami na binereMu bannami, janah tongtong maronjolan bani harosuh ni uhurMu hanami, sadokah goluhnami i dunia on. Amen. Naibatanta, hasomanta laho mangkorjahon horjanta taun on, Tuhan in ma pangajamanta. Hita puji Tuhanta marhitei doding humbani Haleluya nomor 48, bait 1 das hubani bait 3. Tangihon hita ma gantiti na 10 in, ai ma na ibuat humbani tona parlobei pakon artini. Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta. Lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Sonaha do artini ai? Sonon do. Maningon biaran do uhurta anjaha holongan atenta anjaha tengeran uhurta mangidah Naibata, ase mangidah sagala na adong. Riap ma hita mangindo. Amin. Tunggung tumang, janah sangap do goran ni Tuhanta in. Markuasa do Ia, totap do toguh kuasani. Hita puji Tuhanta marhitei doding humbani Haleluya nomor 475, bait 1 das hubani bait 3. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran, ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoran, ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon panlanggaronnami in. Ai talar do in haganup i lobeimu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeimu mamboan haganupan dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu hubannami. Sasap Ham ma dousanami in, suruh Ham ma Tonduymu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoran, hasintongan, pakon hapansingon. Ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binabagahonmu, tapi Naibata. Domma ipatalar holong ni uhur ni Naibata, ai marhitei na matei Kristus mangkophop hita, sanggah pardousa ope hita, ase lambin maluah ma hita nuan humbani ringisni marhiteihonsi, dob ipintori hita ibagas darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Totap ma hita marpangunsandean bani Tuhanta in, puji janah pasangap hita ma goranni in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 327, bait 1 pakon bait 3. Tangar hita ma ambilan sibasaon bani sadari on, na ibuat humbani Epesus 3 ayat 14 das hubani ayat 21. Tonggo ni si Paulus mangkophop ni na niajaranni. Halani ai, marrogop do ahu i lobei ni Bapa in, marpanggorani hubani do sagala bapa na i bangsa-bangsa, na i nagori atas age i nagori tanoh on. Ase domu hubani habayakonni hasangaponni in, ibere gogo ampa kuasani marhitei Tonduyni bani jolma parbagas nasiam. Ase marianan Kristus marhitei haporsayaon ibagas uhur nasiam, gabe totap nasiam marurat anjaha maronjolan bani holong. Ase boi nasiam rap pakon haganup halak na pansing in mangarusi sonaha ganjangni ampa bolakni, bagasni ampa gijangni. anjaha mananda holong ni uhur ni Kristus, na mangatasi sagala pangarusion, ase das ma bani nasiam haganup hagogok ni Naibata. Tapi tarbahensi do lobih humbani na pinondotta barang na piningkiranta, domu hubani hagogohonna marhorja ibagas hita. Bani ma hasangapon ibagas kuria in ampa ibagas Kristus marsundut-sundut ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ai ma dasni. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amen. Irikkon hita ma Tuhanta, hargahon hita ma hata-Ni in. Hita puji Tuhanta marhitei doding humbani Haleluya nomor 107, bait 1, 2 pakon bait 4, janah sanggah manodingkon bait 4 ase jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe hariapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parnit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori, mulak manggoluh humbani na mate, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Amen. Shalom. Au Sheba Purba, padaskon selamat tahun baru hubanta haganupan. Hari ini hari pertama kita akan menjalani 2023 dan masih ada 364 hari yang akan kita lalui, Bapa Inang, hasoman haganupan. Kita percaya kalau Tuhan sudah setia di tahun-tahun sebelumnya, Tuhan juga akan setia membimbing dan meneguhkan kita untuk menjalani 2023. Saya persembahkan lagu pujian buat Tuhan, Allah yang Setia. Yesus, Kau telah memulai segala yang baik dalamku. Engkau menjadikanku berupa gambaran-Mu dan berharga di mata-Mu. Oh Yesus, Kau telah memulai segala yang mulia dalamku. Kau berikan hidup-Mu sebagai ganti dosaku, karena kasih-Mu padaku. Sekarang ku memuji-Mu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Allah yang mulia, sempurnakan segenap hidupku agar indah bagi-Mu. Yesus, Kau telah memulai segala yang mulia dalamku. Kau berikan hidup-Mu sebagai ganti dosaku, karena kasih-Mu padaku. Sekarang ku memuji-Mu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Allah yang mulia, sempurnakan segenap hidupku agar indah bagi-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan, karena kasih-Mu, Tuhan. Terpuji ma Tuhanta bani haganup pamujionta. Pitah Tuhanta do hatundalan na toguh, Tuhanta do panjaga na gogoh. Hita puji Tuhanta marhitei doding humbani Haleluya nomor 453, bait 1 pakon bait 3. Salom ma banta haganup. Selamat tahun baru. Malas uhur. Jadi sonari masuk ma hita hubani penegasan warta jemaat ibadah sadari on, Minggu tanggal 1 Desember, 1 Januari 2023. Na parlobei hubani kategorial seksi sekolah minggu. Jadi ibagas sadari on tanggal 1 Januari lang dong parsikolah mingguan, jadi riap ma dohot orang tua tene. Janah bani ari Minggu tanggal 8 holi, ibuka ma parsikolah mingguan seperti na biasa. Na berikut ni hubani kategorial na maposo. Jadi hubani nasiam na maposo, ase anggo lape mendaftar menjadi anggota jemaat, boi langsung menghubungi sekretaris na maposo atau pe langsung hubani sekretaris jemaat. Jadi boi do paima dong surat pindahan huta, boi do ibaen surat keterangan, surat pindah holi menyusul berikut ni. Na berikut ni, na martugas bulan Januari. Jadi bani ari Minggu tanggal 8 Januari, seksi inangta do na martugas bani kebaktian pagi pakon bani kebaktian siang. Janah panorang ai holi ibere panorang hubani seksi inang ai ma sosialisasi program na sataun. Jadi ase ganup hita kuria mambotoh aha do program ni seksi kategorial i kuriata on. Janah bani tanggal ari Minggu tanggal 15 Januari, ai holi na martugas ai ma seksi bapa. Janah bani tanggal 22 Januari na martugas untuk kebaktian pagi ai ma hun sekolah minggu, janah bani kebaktian siang ai ma hun seksi na maposo. Jadi baik ijai pe homa riap do ibaen tugah-tugah ai ma sosialisasi untuk program kategorial na sataun. Na berikut ni kegiatan resort. Jadi bani tanggal ari Sabtu, tanggal 14 Januari 2023, ibaen do bona taun majelis saresort Cililitan. Janah parmasuk ni holi pukul 9 WIB, janah ianan ni i kuria GKPS Cililitan on. Jadi hubanta haganup majelis pakon guru-guru sekolah minggu, ase roh ma bani panorang ai, janah ibaen do homa ijai holi horja banggal bani na roh bani acara ai. Na berikut ni untuk parsermonanta imulai holi bani tanggal 25 Januari tene. Jadi hubanta haganup majelis ase pardiatei hita ma rosterta. Na mangihut Bapa Inang, bani tahun 2023 on, bani haganup kategorial, anggo torihkon nami, adong do kewajiban-kewajiban ni kategorial, ase torih hita bani grup kategorial masing-masing tene. Jadi ase mulai bulan Januari on, ase ganup hita manorih atap pe ikut berpartisipasi bani kegiatan kategorialta haganup. Jadi ai ma penegasan warta ibanta sadari on, tarima kasih ma. Nari masuk ma hita, basa hanami, tonah pimpinan Sinode GKPS. Pematang Siantar, 1 Januari 2023. Nomor 892 garis miring 3 garis datar PS garis miring 2023. Hal tonah ni pimpinan Sinode GKPS bani tahun baru 2023. Na hinaholongan haganup kuria GKPS, tiba pengantar jemaat bani ianan ni bei. Selamat tahun baru ma hubani nasiam ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani na imasuki hita tahun 2023 on, tonggo nami, sai tongtong ma nasiam igoki pangarapan, holong ampa malas ni uhur na humbani Tuhan mandalani tahun na baru on. Na parlobei, tahun 2023 ai ma tahun na khusus janah istimewa banta. Mardingat bani tahun on, ipestahon hita do jubileum 120 tahun pardas ni Ambilan Na Madear i tanoh Simalungun. Ihasiholhon uhur do ase aloling ni pesta malas ni uhur on, domma ipungkah hita humbani panorang on, ronsi jumpah mata ni horja parolop-olopan bani tanggal 2 September 2023. na sihol roh. Arap do uhur, pardingatan na banggal on lang pitah singgan pesta seremonial tumang hansa, tapi sihol ma boi parohkon buah na madear hubani pargoluhan ni kuriata GKPS. Sonai homa gabe hatatalar ni pewarisan semangat misi marhitei bagei ni horja na madear laho paorotkon hasadaon pakon padoraskon pangidangion ronsi patalarhon hasaksianta ibagas gok malas ni uhur. Na paduahon, bani na mandalani tahun 2023 on, domma itotapkon Sidang Sinode Bolon GKPS ke-45 tema pakon subtema kegiatan laho pahinsahkon uhurta mangolobkon pakon mangkamalaskon jubileum 120 tahun pardas ni Ambilan Na Madear i tongah-tongahta. Na gabe tema kegiatan ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Kolose 1 ayat 10. Pakon subtemani, marmalas ni uhur ma hita pataridahkon buah ni na dob, buah ni haluahonta anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gereja, masyarakat ampa negara, tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Marhasoman Tuhanta tongtong do ihorjahon hita bagei ni horja na madear ibagas malas ni uhur. Hassi pe buei hamaholon age isu resesi global bani tahun 2023 on. Songon na dob sinasahapkon ni buei halak, bani haganupan ai totap do ihaporsaya hita paboa goluh ampa malas ni uhur lang saguru bani situasi kondisi ampa na masa i dunia on, tapi maronjolan bani hagogohon pakon kuasa ampa pangkasomanion ni Tuhan do hubanta. Na patoluhon, hata ni Tuhanta bani 2 Korintus 5 ayat 17 mangkatahon: Ase barang ise ibagas Kristus, na tinompa na baru ma in, domma salpu sisapari, tonggor ma, domma gabe na baru. On do homa na gabe hagogohon pakon pangarapan banta mandalani tahun na baru on. Ipatugah do bahasa bani halak na ibagas Kristus, ganup ari do gabe ari na baru, na mambere pangarapan na baru, gogoh na baru, kesempatan na baru, maronjolan bani kuasa, idop ni uhur pakon holong ni Tuhan Jesus Kristus. Domma salpu sisapari, domma gabe na baru, halani ai, tahun baru, tahun 2023 on, ipestahon hita sadari on, dihut do laho paingathon hita paboa bani ganup ari do Tuhanta sihol patalarhon na baru bani pargoluhonta. Sihol ma padan na toguh. Sihol ma padan toguh on paposkon uhurta mandalani tahun 2023 on. Marhasoman Tuhanta ibagas gok malas ni uhur. Selamat tahun baru ma hubanta haganup, Tuhan ma na mamasu-masu nasiam haganupan. Salam pakon tonggo pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Pedi Fajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Tarima kasih ma, ai ma tonah ni pimpinan sinodeta hubanta haganup kuria GKPS. Sonari masuk ma hita hubani doa syafaat. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, marmalas ni uhur do hanami Tuhan, bani sadari on, na ija tongon Tuhan, ipasompat Ham dope hanami haganup Tuhan, kuriamu GKPS, cili corona baik pe perekonomian Tuhan, boi ipasompat Ham hanami Tuhan mandipar bani tahun 2023 on. Tarima kasih dassa hatahon nami Tuhan, hubamu. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on pe Tuhan, riap do hanami marmalas ni uhur mamestahon Tuhan ai ma tahun baru ibagas sadari on. Age pe Tuhan, ibani panorang on, buei do homa kuriamu, kuria GKPS Cililitan, na sedang mudik Tuhan hu huta Tuhan, atap pe na i pardalanan Tuhan, atap pe na i rumah sonari Tuhan online Tuhan, lang boi riap hanami sadari on markebaktian i rumahmu on. Pasu-pasu Ham hanami haganup Tuhan. Ase botoh hanami tongon sonaha do malas ni uhurnami Tuhan, sonaha do pangkopkopmu hubannami haganup anggota GKPS Cililitan on khususni Tuhan. Tuhan Naibata Bapanami, panorang panorang on Tuhan martonggo hanami Tuhan, hubani orang tuanami Tuhan. Na dob lansia Tuhan, mangelek hanami Bamu Tuhan ibani awal tahun baru on Tuhan. Hasomani Ham tong sidea Tuhan bani hari tuani Tuhan. Ase sidea pe tong marmalas ni uhur Tuhan bani haganup pasu-pasumu na ijalo sidea Tuhan. Ajari Ham tong sidea martarima kasih hu Bamu Tuhan. Tuhan Naibata Bapanami, tonggohon hanami homa inang Naomi Tuhan, sonai homa na tading maetek. Hu Bamu do hanami marondos Tuhan. Porsaya do hanami Ham do sebagai kepala keluarga i rumah tangga ni sidea Tuhan. Sonai homa Tuhan martonggo hanami Tuhan, ibani awal tahun baru on Tuhan, perekonomian ni anggota jemaatmu, kuriamu GKPS Cililitan Tuhan. Na bagei do mata pencaharian ibani hanami ganup Tuhan. Pasu-pasu Ham ma hanami haganup ibagas horjanami Tuhan. Ramoti Ham hanami setiap langkahnami lam mangkorjahon horjanami. Ase boi cukup hanami kebutuhan-kebutuhan ekonomi i rumah tangganami masing-masing. Sonai homa Tuhan, bani na tangar Tuhan, resesi na sihol melanda negaranami Tuhan, holong ma uhurmu Tuhan, patoguh Ham hanami ase hanami siap untuk menghadapi in Tuhan. Tuhan Naibata Bapanami, martarima kasih do homa hanami Tuhan. Bani anggo adong Tuhan, anggota jemaatnami na sonari marulang tahun. Tarima kasih hatahonnami Bamu Tuhan bani pangkopkopmu hubani sidea. Sonai homa Tuhan, martonggo hanami Tuhan. Domma Tuhan tongon isahkon hanami bani sinode jemaat, ai ma programnami, program 2023 on. Pasada Ham uhurnami haganup Tuhan, anggota majelis, sonai homa pokja Tuhan. Ase boi tongon ihorjahon hanami horja na domma itotapkon in Tuhan, ase berdampak ma in hubani anggota kuriamu GKPS Cililitan on Tuhan. Ase boi tongon hanami saling menolong Tuhan, ase pelayanan na marbuah ma tongon pelayanannami ibagas tahun 2023 on. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo ma hanami Tuhan hubani niombahnami pemuda-pemudi Tuhan. Tuhan, bani pemuda-pemudi on Tuhan adong dope sidea na ibagas parsikolahan tingkat atas Tuhan. Sonai homa adong na ibagas perkuliahan Tuhan. Sonai homa adong na dob tamat na sihol mencari pekerjaan Tuhan. Adong homa sidea na domma marhorja Tuhan. Janah adong homa sidea Tuhan na sihol mencari jodoh ibani tahun 2023 on. Tuhan Naibata Bapanami, iondoskon hanami sidea pemudanami on Tuhan hu tanganmu Tuhan, anggo ibagas parsikolahan sidea Tuhan, bere Ham pengetahuan hubani sidea ase boi sidea mangihuti haganup parsikolahan ni sidea ija pe sidea marsikolah Tuhan. Sonai homa Tuhan anggo sihol sidea manorihi pekerjaan Tuhan, patuduh Ham Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan bani tahun 2023 on, ihasomani Ham, ipatuduh Ham do parhorjaan hubani anggota naposo-Nami. Sonai homa Tuhan, kerinduan ni Tuhan orang tua sonai homa naposo-Nami. Bani na sihol mencari jodoh, hu Bamu hanami marondos Tuhan, patuduh Ham Tuhan hubani sidea pasangan hidup ni sidea na seiman Tuhan, yakin porsaya do hanami Tuhan, ibagas tahun on bani ise pemudanami atap pe orang tua na sihol roh parumaen atap helani Tuhan, terkabul ma in Tuhan ibagas tahun on. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo homa hanami Tuhan hubani program resort Tuhan. Hasomani Ham Tuhan pengurus resort, ase boi sidea ihorjahon sidea haganup program na dob iampehon hubani sidea, sonai homa hanami majelis boi mendukung sidea hubani horja in Tuhan. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo homa hanami Tuhan hubani haganup pengurus sektor Tuhan, pasu-pasu Ham sidea Tuhan, pengurus kategorial Tuhan, bere pasu-pasu Ham sidea, bere Ham Tuhan hasehaton hubani sidea Tuhan. Sonai homa haganup pokja Tuhan, pasu-pasu Ham Tuhan, ase boi sidea homa mangkorjahon horja na dob iampehon hubani sidea. Khususni Tuhan, martonggo hanami hubani hanami PHMJ Tuhan, pargogohi Ham hanami Tuhan, ase boi tongon ikoordinir hanami ganup Tuhan, horja atap program na adong i kuriaMu on. Sonai homa Tuhan, itonggohon hanami Bapak Pendeta nami Tuhan, na setia melayani hanami Tuhan, bere Ham hasehaton hubani sidea. Pendeta Junia Mantawar Tuhan, ibagas na hurang sehat ia Tuhan. Holong ma uhurMu Tuhan, bere Ham hamaluman hubani Tuhan, ase boi tetap melayani i kuria nami on Tuhan. Sonai homa pendeta nami, Pendeta Dedi Pajar Tuhan. Ham ma Tuhan na mangkasomani ia Tuhan, ase boi melayani homa ia i kuriaMu GKPS. Tuhan Naibata Bapa nami, buei Tuhan sijalo sipangindoon nami hu Bamu Tuhan. Tapi porsaya do hanami Tuhan ibagas tahun on, ondos ma hu Bamu haganup Tuhan, aha na sihol jaloon nami, porsaya do hanami ipardiatei Ham do hanami Tuhan, bani na berpangarapan hu Bamu. On ma Tuhan tonggo nami, tonggohon nami Tuhan, homa hasoman nami Tuhan, na lagi i huta mudik Tuhan, aha pe Tuhan rencana ni sidea, janah rencana ni sidea mulak hu Jakarta on Tuhan, Ham ma na mangkasomani sidea, bere Ham tong hubani ketenangan hubani sidea Tuhan, ramoti ni Ham sidea Tuhan i pardalanan, baik lewat darat Tuhan, lewat laut Tuhan, lewat udara, hu Bamu iondoskon nami sidea Tuhan, ase boi mulak sidea hu Jakarta on ibagas na sehat-sehat, ase boi hanami riap ulaki Tuhan markebaktian i rumahMu on. On ma tonggo nami hu Bamu Tuhan, ipadas hanami ma on ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Horja ni Tuhanta do tanoh pakon langit, tarmurmur do kuasaNi. Hita persiaphon hadirionta na laho manangar hata ni Tuhanta, marhitei ambilan, ase hita puji Tuhanta marhitei doding humbani Haleluya nomor 464, bait 1 das hubani bait 3 pakon bait 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, nisombah hanami Ham marhite-hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Malas tumang uhur nami Tuhan bani sadari on, Minggu 1 Januari 2023. Boi hanami roh hu rumahmu na mapansing on, beribadah memuji pakon memuliahon Ham. Sihol ma tangaron nami hatamu na mapansing in. Urasi Ham uhur pingkiran nami, ase iarusi hanami hatamu in, na gabe bohal bani goluh nami. Marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta sadari on ibuat humbani Psalmen bindu 8 ayat 1 das hubani 10. Sonon ma nini ijai. Jolma na galek in gabe tinompa sisurungan. Bani pambobai kor domu hubani Gitit, Psalmen ni si Daud. Ham Jahowa Tuhan nami, sangap ni in goranmu bani sab tanoh on. Ham do na manangkon hamuliaonmu bani langit. Humbani pamangan ni dakdanak pakon na inuman, iadongkon Ham do hagogohon bani halani munsuhmu, laho pasipkon imbangmu ampa sipambalas. Anggo hukawahkon langitmu pakon horja ni jari-jarimu, bulan pakon sagala bintang na pinaulimu. Mintor aha ma na ni jolma in, ase pala ingatonmu ia, ampa anak ni manisia in, ase iargahon Ham ia? Ijadihon Ham do ia otik toruhan humbani Naibata, anjaha isortalihon Ham do hubani hamuliaon pakon hatunggungon. Ipabangkit Ham do ia mamarentah jadi-jadian ni tanganmu. Ipatunduk Ham do haganup hu toruh ni naheini. Biri-biri pakon lombu haganup, ampa binatang harangan, manuk-manuk na i awang-awang, pakon dengke na i laut, haganup tene manjulur i lokit-lokit ni laut. Ham Jahowa Tuhan nami, sangap ni in goranmu bani sab tanoh on. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Selamat tahun baru. Songon agak lemas sayap kiri nami on, iulakkon use. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Sonai age na i gereja on, pakon na i rumah ibadah melalui YouTube, baik yang ada di Pulau Jawa, age na adong i Pulau Sumatera tene. Tarima kasih hubanta haganupan, hita na niarga ni Tuhanta Naibata. Isapa hanami lobei kategorial sekolah minggu na roh bani minggu pertama 1 Januari 2023 on. Na i gareja isapa nami lobei. Tunjuk tangan seksi sekolah minggu. Tap dong ibuan orang tuani ge, ai do maksudku. Dong do ndai, sada, dua, tolu. Ia, seksi na maposo na i gareja on lobei. Oh, ada harapan ini. Biasanya na maposo agak sulit roh. Na mangihut, yo, i konsistori bahat kopi. Iya, terima kasih. Hubani seksi inang. On biasanya ranking sada do on. Ija ma inang ai? Oh, kalah do setrobon ibaen bapak. Seksi bapak. Wah, bahatan seksi bapak. Anggo setrobon 2023 bapak ma ra yang berperan. Orang tua nami na lansia. Uya, anggo on biasa ma ge tong, on do tong inti ni na matua. Iya, terima kasih. Na paling kami nantikan, ang paling sobut ai. Hita majelis na adong i kuria on. Tunjuk tangan ma lobei hita na roh on. Oh, anggo on domma ondos banta horja. Ya, terima kasih hubanta haganupan. Na i rumah pe mungkin tunjuk tangan do ai. Terima kasih. Parlobei au mambaca pantun. Seng pala ihatahon, cakap, lang pala sonai da. Halo, hita manriah lobei. Nah, setuju? Baik. Pergi ke hutan mencari kayu. Ih. Kayu dibelah di atas batu. Mari sambut tahun baru dengan hasrat dan harapan baru. Paduahon. Wah, yogi. Anggo on lebih seru lagi ini. Kue donat dicampur bolu. Tinggal sebentar dimakan kanguru. Lupakan kesedihan masa lalu, mari melangkah di tahun baru. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. 1 Januari 2023, ketepatan pas ari Minggu. Biasani lang adong sonon buei ni na marminggu. Beribadah atap martahun baru. Kali ini, ini pemecah rekor mungkin i kuriata on. Tepuk tangan untuk kita. Saya tadi mendengarkan pujian niombahta i. Itu pertanda di tahun 2023 adalah tahun pamujion na lurlur hubani Tuhan Naibata. Khususni i kalangan niombah nami na maposo. Siap? Na maposo? Melanjutkan seperti itu? Ragu-ragu. Jangan ragu-ragu. 2023 penuh tantangan. Jangan ragu. Siap? Wah, ini siap. Wah, ini. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani tahun 2023 on, 1 tahun 12 bulan. Tidak bisa kita pungkiri itu. 52 minggu. 365 ari. Itu mutlak tidak bisa diganggu gugat oleh siapa pun itu. Catat ham, catat hita. 52 minggu, domma marminggu hita sahali. Anggo majelis ia, tandai ham bani susuk karamu. Saya beribadah hari Minggu. Anggo au, hucatat do tong ai. Majelis na lape dapotan susuk kara, ibuat ma susuk karani. Catat. Holi hanami PMJ dengan secara random meminta susuk kara ni majelis. Adakah catatan di susuk karanya? Ya, halani tiap tahun ikaluarhon hita do kas kuria laho mambayar susuk kara. Kami tidak mau susuk kara ada tersisa di lemari kuria on. Bawa ke rumah, baca. Kalau mau bertumbuh di dalam Tuhan. Secara acak holi, hanami PHMJ, baik syamas, sintua, ija ma gan susuk karamu mangkela, torih hanami holi, buat hanami holi ranking. Karena bani Pokjatta kan pelayanan yang berdampak, kita harus lihat kerja nyata dan kerja keras. Hita haganupan na niargani Tuhanta Jesus Kristus, marmalas ni uhur hita boi mandipar bani tahun 2023 on. Anggo ai da, anggo au huahapkon tahun on, lebih sehat do au bani tahun-tahun sebelumni. Lang hubotoh, bapa inang ronsi niombah nami na maposo, sonai do kan? Ai ma. Bahat do hudidah tapang keluarga na roh. Sebelumni lang sonai. Berarti iahapkon keluarga ai 2023 ini luar biasa pasu-pasu na ijalo ni Tuhan Naibata. Ai ma malas ni uhurta 2023 on. Amen. Hita haganupan na niargani Tuhanta Jesus Kristus, parpsalmen on sihol hita mandodingkon hamuliaon ni Naibata pakon holong ni Naibata na dob ijalo hita. Buku Pasalmen on marisi pengalaman iman, atap pe pengalaman rohani ni bangsa Israel, baik ma ai secara personal, orang per orang, maupun secara kelompok atau komunitas. Pengakuan ni sidea secara iman. Hita pe hukira dong do pengakuanta da. 2020 golap do hita ijai kan? 2021, 2022 semester 1 mabiar-biar pe. Betul? Tidak bisa kita pungkiri itu. Anggo au, hanami PHMJ, hudingat ai, dong jemaat na marujung goluh, pitu ma hanami na manaruhkon jenazah on. Bayangkon ham bapa inang, pitu. PHMJ marbaju ai lengkap. Pandita pakon ketua sektor dong piga majelis, pitu ma hanami. Biasani hita tak piga mobil manaruhkon hasomanta hu pemakaman Pondok Ranggon. Pitu bapa inang, ngeri. Au mempersiapkon ambilan on, hupikiri ge, hubayangkon ai, o Tuhan, sonin ma holongmu huben hanami. Ngeri bapa inang. Age keluarga sindohor marujung goluh, itanom ijai, hita ijon, tangis-tangisi ijon. Pengalaman rohani yang pahit. Ngeri. Tidak hanya di Jakarta ini, di luar Jakarta ini pun kita lihat keluarga dekat, amang-amangni marujung goluh, pandita, inangni, istri lang boi niombahni. Oh bapa, torik ni on nini. Ijai bapa ai, ijon keluarga ai. Luar biasa. Tetapi Tuhan, parpsalmen menyatakan pengakuan rohani ini. Anggo lang Naibata Bapa, lang boi sidea bangkit kembali. Hita haganupan niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Parpsalmen, buku Psalmen on, boi ibasa hita mulai pasal 1 das hubani 150, berbagai isi ni pangindoan, permohonan, pengakuan, pemujaan, keagungan, protes halani ketidaksepahaman, keluh kesah halani sitaronon, pakon na lain, pakon na lain. Isi ni buku Psalmen ai ma. Bani ambilanta sadari on, pengakuan ni parpsalmen. Ihatahon keagungan ni Tuhan Naibata bani goluh ni sidea sangat-sangat luar biasa. Halani ai hita haganupan na tinompa ni Tuhan Naibata. Keagungan, kedahsyatan, dan kemazmuran Tuhan yang nyata di dalam kehidupan kita. Karya-karya Tuhan nyata di dalam kehidupan kita. Hebat, menakjubkan ciptaan Tuhan. Na dob iondoskon ai hubani jolma keagungan Tuhan. Hita tinompa ni Tuhan Naibata, tinompa na parpudi, diberikan tanggung jawab, diberikan hak wewenang untuk mengelola, memanfaatkan tinompa ni ai, ase boi memberikan kesejahteraan kepada umat pilihan-Ni. On ma nongkan keagungan ai. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Kadang lang dapot hita ai, sepele do hita na mamingkiri ciptaan Tuhan on. Anggo idodingkon hita Kidung Jemaat 64 ai, ai ma perujutan. Haganup tinompa ni Tuhan Naibata, hita ma tinompa yang memiliki harkat, derajat, martabat dibandingkan dengan makhluk ciptaan lain. On ma nongkan na ihatahon parpsalmen, mereka mengakui arga do hita i lobei-lobei ni Tuhan Naibata. Pengakuan bahwa Tuhan ai ma satu-satunya Tuhan na mengatasi haganup sagala na adong i atas tanoh on. Manusia punya akal, manusia punya logika, manusia punya ilmu pengetahuan yang canggih. Secanggih-canggih ni manusia tidak bisa melampaui akal dan pikiran Tuhan Naibata. Amin. Age ise na hajagonta. Di sinilah kadang manusia itu jatuh ke dalam dosa. Mengandalkan kekuatannya, mengandalkan parbinotohanni, mengandalkan segala sesuatu yang dia miliki, bahwa dia lupa bahwa dia adalah tinompa ni Tuhan Naibata. Halani ai hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Aha ma gakni hita i lobei-lobei ni Naibata? Kan itompa Naibata do hita i toruhni. Tinompa ni Naibata, hita ma sitinggian. Tapi halani ai hita haganupan, kehadiran ni Naibata i dunia on, ai ma ase boi hita na tinompani boi manramotkon haganup na dong i atas tanoh on. On ma kewajibanta. Borat do tanggung jawabta. Anggo ididah hita bani na masa, na masa bani tahun 2000 ke belakang, anggo itorih hita na masa, na masa bani peristiwa-peristiwa alam, bagaimana tindakan perbuatan manusia yang dapat merusak tinompa ni Naibata, ai ma namin na porlu sipadaohonta. Parpsalmen mangatahon, ulang be horja sisonai ihorjahon. Keteraturan na adong i atas tanoh on, keteraturan artini sistem ciptaan Tuhan na dong sonari on, i atas tanoh on, na tinompa ni Tuhan Naibata, menyadarkan bahwa parpsalmen mangkatahon, hajongjongan ni jolma, hajongjongan tinompa ni Naibata na adong i atas tanoh on, hita ma na lebih tinggi, maka kita harus melestarikan haganup tinompa ni Tuhan Naibata ai. Ai ma da. Parpsalmen, pengakuan ni sidea, martarima kasih do sidea hubani Tuhan Naibata, karena begitu Tuhan menciptakan alam semesta ini adalah indah, sempurna untuk kemuliaan dan kesejahteraan ni umat ciptaanni. Nah, halani ai hita haganupan, aha ma gak ni hita on i lobei-lobei ni Tuhan Naibata? Hita iciptahon Tuhan Naibata humbani orbuk, dihembuskan napas kehidupan, maka jadilah manusia. Oleh karena itu, manusia diberikan mandat, diberikan kuasa, rajai janah lestarikan segala ciptaan na dob huciptahon in hubani hanima. Halani ai hita haganupan, kemuliaan manusia na ibere Tuhan Naibata, itompa hita usih songon rupani, usih songon rupani. 1 Musa 1 ayat 27. Halani ai ulang adong na malanggar. Halani ai ulang adong na pajago-jagohon. Halani ai ulang adong na menganggarkan kekuatannya. Wajah Allah kita ini, maka perbuatlah kelakuan dalam kehidupan sehari-hari seperti wajah Allah. Anggo ihatahon, halak Kristen, halak Kristen Itu adalah wajah Kristus. Halani ai, anggo berbuat na lang iharosuhkon Naibata halak Kristen, maka wajah Kristus juga ikut tercemar. Mari kita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Kita ini adalah kitab-kitab yang bisa dibaca oleh orang lain. Ai ma pangintuanta. Bani tanggal 1 Januari 2023 on, hata ni Naibata, bahwa kita itu adalah itompa Naibata usih songon rupani. Halani ai parlahouta, so usih ma songon parlahou ni Tuhan Jesus Kristus. Amin. Ai ma keberadaanta. Ibere kuasa, rajai haganup na ibagas bah, na i atas tanoh, yang di angkasa, seluruh sumber daya alam kuasai, mandat yang begitu mulia diberikan oleh Tuhan Naibata. Na mangihut ibere sortali pakon hatunggungon, tunggung. Tunggung do jolma in i lobei-lobei ni Naibata. Anggo domma tunggung i lobei ni Naibata, tontu secara horizontal pun domma tunggung ai. Horizontal hita pakon hita, manusia dengan manusia. Maka jalinlah komunikasi yang baik antara manusia dengan manusia dan komunikasi antara manusia dengan Tuhan. Ai ma nongkan nihatahon ai, sortali hatunggungon yang dimiliki oleh manusia itu sendiri. Harga do hita i lobei ni Tuhan Naibata. Halani ai hita haganupan na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Patut ma hita na tinompa ni Tuhan Naibata mangkatahon, Ham Jahowa Tuhan nami, sangap ni in goranmu bani sab tanoh on. Tanggung jawabta itu. I atas tanoh on, hita ma na manrajai haganup ciptaan ni ai, tetapi jangan cemarkan nama Allah, tetapi junjung nama Allah. Ai do pangharapan ni hata ni Naibata banta sadari on. Pangujung ini. Mandipar ma hita bani tahun 2023 on, halani ai, halani pambahenan ni Naibata do ai. Halani pambahenan ni Naibata do ai. Boi hita mandipar duka yang di belakang, tinggalkan. Jangan berpikir lagi ke belakang, apalagi sifat-sifat yang tidak dikehendaki oleh Allah. Tinggalkan itu di tahun 2022. Masuk ke tataran 2023, mari katakan kepada Tuhan, "Tuhan, domma sirsir au, utus Ham ma au mangkorjahon horja i pohon anggurmu." Ai hita majelis. Katakan dalam hati, "Tuhan, inilah aku, suruhlah aku untuk melayanimu, Tuhan." Na paduahon, harga do hita i lobei ni Naibata. Halani ai, marilah semangat menjalani hidup tahun 2023. Sekalipun ada batu-batu kerikil, ada tantangan-tantangan, hambatan, rintangan, gangguan, jangan lemah, jangan kendor, pemuda. Jika engkau sedang berkuliah, selesaikan kuliahmu sesuai dengan waktu yang sudah ditentukan. Pemuda yang sudah selesai kuliah, cari pekerjaan sesuai dengan disiplin ilmumu. Jangan menyerah, masukkan lamaranmu dan berdoa kepada Tuhan, "Tuhan, tolong aku, saya punya pengetahuan." Jangan menyerah. Ingat, Tuhan ada di depan, di tengah, dan di belakang. Jangan takut. Perbuatlah sesuai dengan apa yang dikatakan, dikehendaki oleh Tuhan. Jauhkan perbuatan-perbuatan kegelapan di dalam hidup kita. Jauhkan kegelapan mengintai kita. Halani ai hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, jangan takut. Berita-berita 2023, apapun itu berita, serahkan kepada Tuhan. Anggo Naibata hasomanku, ise ma imbangku? Tidak ada. Maka kita berkemenangan. Halani ai orang-orang Kristen harus optimis. Orang-orang Kristen harus yang terbaik menjadi wakil-wakil Tuhan i atas tanoh on. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, terima kasih ma sombah nami hu Bamu. Halani domma ipaingat Ham hanami, sonin ma jenges ni kedudukan nami manusia tinompa-Mu, na ibere Ham tugas mandat yang lebih mulia. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan, pargogoi Ham ma hanami manipat bani tahun 2023 on. Sekalipun banyak rintangan, kami memanggil nama Tuhan, ibagas Ham boi do haganup horja in tarhorjahon hanami ibagas na jenges. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, hubani jemaat nami, na rawat jalan, atap rawat inap, atap na hurang sehat nuan jemaat nami on Bapa. Itonggohon hanami hu Bamu, lawat Ham sidea, Jessica boru Sinaga, Bapa Jepri Purba, Bapa Sintua Andi Parulian Sinaga, Bapa Pendeta Juniaman Saragi, Bapa Sintua Rasden Sipayung, Bapa Saud Sitompul, Inang Sintua Lesmariani boru Purba, Inang Sintua Abina Simarmata, Inang Sintua Merliana Saragi, Bapa Suesdin Saragi, Inang Nyonya Tarianus Damanik, pakon na lang tarsobut hanami Bapa sidea sada persada. Tuhan Naibata Bapa nami, bere Ham ma hajorgiton hubani sidea Bapa. Malas ni uhur, abge pe galek angkulani Bapa, tapi partonduyon ni sidea tong pahot Ham. Ham do na pamalumkon sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, hanami na roh on, na beribadah na roh sadari on, pakon hasoman nami na beribadah lewat multimedia Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, domma ibolus hanami Bapa sadari on sada Minggu tanggal 1 Januari 2023. Adong ope 51 minggu nari Bapa. Pargogoi Ham hanami haganupan, ase boi hanami beribadah memuji pakon memuliakan nama Tuhan setiap kebaktian Minggu. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Bani tahun 2023 on, itonggohon hanami Bapa, haganup kegiatan nami Bapa, horja nami, usaha nami, kegiatan nami, keluarga lepas keluarga Bapa, jemaat-Mu GKPS Cililitan on. Tambai Ham pasu-pasu-Mu, ase bani tahun 2023 on Bapa, tahun paridopan ni uhur bennami. Pasu-pasu Ham haganup horja nami Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa. Itonggohon hanami haganup niombah nami Bapa, mulai taman kanak-kanak, sekolah dasar, sekolah lanjutan pertama, sekolah lanjutan atas, das hubani perkuliahan Bapa. Ham dassa pangajaman nami, na manjagai niombah nami in, daoh do hanami humbani sidea Bapa. Tapi porsaya do hanami, Ham do tongtong na parorotkon niombah nami in. Bere Ham hubani sidea uhur pikiran, akal yang cerdas, sehingga mereka menjadi anak-anak pilihan Tuhan yang pertama dan utama. On ma tonggo nami hu Bamu Bapa, pakei Ham niombah nami in, niombah yang berkualitas. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa. Itonggohon hanami niombah nami, pemuda yang akan mencari jodoh. Tuhan Naibata Bapa nami, hanami na matorasni Bapa, tarpaima do hanami, tahun lewat tahun, hubani niombah nami on, holong ateiMu Bapa, tangihon Ham tonggo nami, ase niombah nami in boi berkeluarga, pamalas uhur nami. Ham do na mambotoh in haganup Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, bani program kerja nami tahun 2023 on, domma isusun hanami Bapa, ihorjahon hanami ma mulai sadari on. Pargogohi Ham hanami majelis Bapa, ronsi jemaatMu, ase boi tarhorjahon hanami in Bapa, berdampak hubani jemaat nami, bani jemaat GKPS Cililitan on. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Ham ma batar-batar nami manipat bani tahun 2023 on. Atap adong Bapa, na lang tama hanami i lobei-lobeiMu, ampuni Ham hanami Bapa, ase bayu hanami bani tahun 2023 on. Maidop ma Ham, jalo Ham ma tonggo nami on, ipadas hanami hu Bamu, pitah marhitei-hitei AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hubamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hubamu, na gabe galangannami, dirinami, pakon humbani hinadongannami na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu, ase lambin iidah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakmu, na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonmu ope hubennami. Ajari Ham ma hanami, laho mangondoskon galangannami na patut galangkononnami hubamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Bamu sadokah ni dokahni ahu on, o Jesus Tuhanki. Ham Tuhan Naibata, parholong ni atei na tarsulur. Puji-pujian ampa tarima kasih ma isombahkon hanami hubamu. Halani pitah idop ni uhurmu do mambahen boi hanami mandipar bani tahun na baru on. Pabayu Ham ma hadirionnami mandalani tahun baru na dob ilayakkon Ham bennami. Baen Ham ma tahun on gabe tahun paridopan ni uhuran, pakon tahun hamubahon ni uhur bennami. Lang ibotoh hanami aha na sihol masa bani tahun na baru on. Tapi tenger do uhurnami bani pangkasomanionmu bennami bani na mandalani tahun na baru on. Totap ma Ham rap pakon hanami, manggoluh barang matei pe hanami. Idop ma uhurmu bennami, sasap Ham ma hanami. Balosi Ham ma hanami, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, Sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boboi Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Zebaot, dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasomanni. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameni bani tonduyta bei. Amen. Selamat tahun baru ma banta ganupan. Di ma hita tungkin. Ase marselamat tahun baru hita, hita jongjong i tempat. Paima mulak holi hita, domma isiapkon PHMJ, makan siang hita sadari on i rumah ni bapa on, i toruh. Halani ai hita haganupan, siap holi hita marsalam-salaman, tonggo holi, ija nokon ai bapa sintua Jaberkat. Oh, golai holi, humbani bapa sintua Dea Purba ma holi tonggo laho mangan. Terima kasih. Hanami PHMJ. Bendahara, wakil pengantar jemaat, sekretaris, porohanger, mangkatahon selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Tolu hali atau kita, selamat tahun baru, selamat tahun baru, selamat tahun baru. Atap adong na hurang nami PHMJ pakon hasoman nami majelis na lang maksimal horja nami. Mangelek hanami bani tahun baru on, 1 Januari on, maafkon nasiam hanami haganupan. Bekam tambahan umpasani. Sonai ma, boras na tatumba ijual hu Jakarta. Horas ma hita haganupan itumpaki Tuhan Naibatanta. Horas, horas, horas. Hubani bapa sintua Dea, ijon ma ham, bekam tonggo laho mangan. Nai pe ma mangan, alani dong do Kolekteta sai hitung lobei tene hubanta majelis. Horas ma ibanta haganupan, selamat tahun baru. Horas, selamat tahun baru. Halani ipersiapkon do gabe sipanganon oleh PHMJ. Jadi paima mangan hita, riap ma hita martonggo iboan hanami. Martonggo ma hita. Ham Naibata Bapa na marianan i nagori atas. Malas tumang uhur nami sadari on Bapa. Halani sonin ma bahat ni idop ni uhurmu na dob mardalo ijalo hanami ibagas na taon on. Mardapot-dapot ijalo hanami idop ni uhurmu. Boi hanami mandipar das hubani tahun baru on. Bani na dob markebaktian hanami Bapa. Ibere Ham kesempatan hubannami homa sadari on. Domma itangar hanami podah-podahmu. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Hanami tanda malas ni uhur ni PHMJ hubannami sadari on. Iharapkon do hanami haganupan kuria na roh sadari on hujon, ase rup hanami marurup mangan. Domma isiapkon sidea sipanganon hubannami Bapa. Haganupan in halani idop ni uhurmu do. Paima pangan hanami on Bapa, mamasu-masu ma Ham, ase manambah gogoh na baru, pahatogihon hu daging pakon tonduy nami. Terlebih laho mandalani hanami tahun baru 2023 on. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Amen.